Kenji Adachihara merupakan salah satu pemain asal Jepang yang pernah berkiprah di Liga Indonesia. Kenji memulai karirnya di beberapa klub Jepang seperti RKU Kashiwa, kemudian Fukushima Fiancon. Pada tahun 2008, Kenji pergi ke Singapura untuk membela Albirex Niigata. Hanya setahun di sana, Kenji kemudian terbang ke Indonesia untuk memperkuat Bontang FCE. Nama Kenji semakin dikenal setelah ia bergabung dengan Persiba Balikpapan dan bermain bagus di sana bersama duetnya Aldo Barreto. Hampir 3 tahun di Kalimantan, Kenji kemudian menerima tawaran dari Persib Bandung dan menetap di sana selama 1 musim. Di tahun berikutnya, Kenji pindah ke Persita Tangerang, dan di akhir karirnya, Kenji sempat membela PSS Sleman, sebelum akhirnya Kenji memutuskan pensiun.